O kapangni jadu nang ano eka thangpano nang buni engai thangpano ani bo khawle nang no tongko. Waisa no online no go apur no text khanya musungo fiaba tamke khairaknai je jaga nang ano joli jagai ekar kalang thangmani kiru fiaba angbo shawi mano buni khugo khanawa nano tabukbo bui ani mong shake nang tabukbo bukhawo kosto nangjakbo shawi mano angbo nin bukhawo ani bagai joli ma naslema tongphano kisale ani bagai hamjangma tongko shawi mano angbo nang tabukbo kebo by relationship yako tamni hinke nini bukhawo tabukbo ani shampli tongko tamni hinke nang tabukbo ani bagai buino sungui tongko ano kahamde tonghnai nini bukha tam joli tong abo ang shawi maya phia baje ang by relationship tong pro ang shawi manmani tabukbo nin bukhawo ani bagai wanchuma tongko aboni bagai no nang tabukbo kiba by relationship yako ang amor sana thangya nang ang by relationship o taisa phaidi aboya ang nano first khaya hamsama first khai hamsama abo hamsamaya